Kuki Kulai Paibasingna Irang Manungda Fakibadagi Mafam Kangdana Lerakliba, Mahiroi Nupamacha Ama Amasung, Nupimacha Anigi Manungda, Mahiroi Nupamacha Adugi Aroiba Matau Mangam Pangtokrai, Mahiroi Nupamacha Adugi Aroiba Matau Mangam Adu, Pangong Namahut Senduna, Mahaki, Maraikai, Takiel Kolom Laikai de Leiba, Mahaki Imung Manung Amadi Laikai Miam Sarugyaduna Pangtoki, Mahiroi Adugi Aroiba Matau Mangam Pangtokpa Duda Pasoi Esigi Mele Sapam Kunjaki Sor Su Sarukyaki. Manipur da Lairiba Irang Asigi Marakta Kuki Kulai Paibasingna Fakibadagi Mafam Kangdana Leirakliba Mahiroi Anigi Manungda Mahiroi Nupimacha Adugi Oinadi Aroiba Mathau Mangam Pangthokiroi Haina Mahiroi Nupimacha Adugi Apokpa Hizam Kulazitna Fongdurakli Imphal West District Sagolban Tongbram Laikai da Leiba Mahiroi Nupimacha Asigi Yumda Paumi Singa Unavamada Kulazitna Mahiroi Nupimacha Asigi Oinadi Leibak Miam Yauna Taliba Demand Sing Fangdriba Faubadi Mathau Mangam Pangthokiroi Leibak Miam gi apambada tung induna chatkani Miam na achumba wayal fangnaba changsinsi haiba khongthang aduda saruk yagani Mahiroi ani asina mafam khangdana leirakliba si maitei thabanda chahi ama mapung faraklei adubu ngasi fawbada karigumba langla langzina mata masak thokna khangba leitri kayarak hanna governor chief minister yauna lengak ta hanna haizaba unaduna wari saba amadi memorandum kayarak pisin balaikrei Adubu ngasi fawba madugi kanaba amata leitri chaliba tha sigi kungi mamangdasu governor amadi security advisor unaduna tha simaki kun fawbagi manungda mafam khangdana leiriba mahiroi ani asigi khudam changdam oibi yaba posak amatang oirabasu khusinnabiyu haiki maduda governor amadi security advisor na thabak oina onthoknaba honagi haiduna thajaba pirakhi adubu ngasi fawbada thabakta onthorappa leitri center amadi state asida paliba lenga asana beti bachao beti parao haina laurabasu mahiroi ani asigi matang dadi care logo laiti haiki 25 September gi viral oirakiba photo adu urubadagi makhoi masung manaba isa piu khol oduna mayam punna laukpa matamdugi lengakna control tobunna bohonabada minungsi haitana yam tamchina sokroba mayam dugi apamba aningbado angang anigi masado piu haibani masa ani do pidri fawba akhoi karigumba thaba amata lokholoi tawrusi haidana lekibduma aina sisu lepaga lejari matung tarapadusu ai mayamna lepiba phibam dumakta da ai karigumba amata tawjoroi karigumba mayamna Kaigumba tausi hek harakpa ama oire fani habado adugi damakta di ay mayam gi tungin jage adana ngasi su ay leptana lejari